Titokoze Mulungu chifukwa cha nthawi yabwino imene tili nayo msiku la lero. We should also praise our God for the good time which we have now. Komanso titokoze chifukwa choti watiyendetsa bwino kudza kuno kumalo a msonkhano. We should also appreciate that He has made our travel possible to this place. Nthawi ino ndapemphedwa kuti mwina tikumbutsaneko tiphunzitsaneko zokhudza banja. At this time, I've been invited to remind ourselves about marriage. Tikamaphunzira m'Baibulo, when we learn from the Bible, timaphunzira kuti Mulungu adakhazikitsa zinthu zitatu. We understand that God established three things. Choyamba adakhazikitsa banja. The first one was marriage. Kenaka adakhazikitsa boma. Then the next was the government. Wotsirizira adakhazikitsa mpingo wa Khristu. Finally, He established the church. Chochitira zonsezi cholinga choti munthu akakhale osangalala ku dziko. All these were done so that the person on the earth should be happy. Komanso akathe kusangalatsa Mulungu. So that should also please God. Ndiye mawa uno tikumbutsanapo pa za banja. And this morning we would like to to remind ourselves about marriage. Mwina poyambirira tinene ichi. In the first place, let's start by saying this. Kuti munthu udziwe ndalama yoona. For someone to know the real currency ndi ndalama yabodza and the fake currency. Kuti ukazindikira kuti ndalama iyi si yoona yabodza. For you to realize that this is a fake currency, ndiye kuti uyenera kuti udziwe zonse zofunikira zimene zili nayo ndalama yoona. You are supposed to know all the small things, details about the real money. Ndiye izi lufotokozaso pa nkhani ya banja. Similarly, they are the same about marriage. Komanso ndafotokoza malingana ndi phunziro limene ndali nalo ndi m'bale wathu Isaac Banda. I'm also trying to relate the same with the lesson which was presented by our brother Isaac Banda. Limene amatikumbutsa za aphunzitsi onyenga. Where we are being taught about false preachers. Amafotokoza kuti aphunzitsi onyenga amaphunzitsa zinthu zambirimbiri koma zabodza. He was saying that the false teachers talk about many things, but all of them are false. Ndiye chimodzimodzinso pa nkhani ya banja palinso zambiri zimene zikuphunzitsidwa koma zabodza. Likewise, the same things are being taught about marriage, but the majority of them are false. Chabwino tiyeni tipite ku phunziro lathu. Let's go to our topic today. Tikawerenga ku Genesis 2. When we read Genesis chapter 2, verse 18 mpaka 24, from verse 18 to 24, timaphunzira kuti Mulungu adaona kuti atalenga munthu. We read that when God created man, adaona kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha. He actually said it was not good for a man to be alone. M'malo mwake adampangira omthangatira. Instead, He made helpmate for the man. Chimene adachita Mulungu, what God did, poyamba adalenga Adamu. First He created Adam. Ndiye adamlenga Adamu adamukonetsa tulo talikulu. Then He made Adam to make him sleep. Atagona tulo talikulu Mulungu adatenga kwa nthiti yake imene adapanga mkazi. After having made him to go into that deep sleep, then He took a rib from his side, using that to make a woman. Ndiye adapanga mkazi Mulungu adapita naye kwa Adamu. After creating the lady, then God took the lady and presented to Adam. Ndiye Adamu atamuona mkazi adati uyu ndiye fupa la mafupa anga, mnofu wa mnofu wanga, ndipo adzatchedwa mkazi. When Adam saw the lady, then said, "This is the bone of my bones, the flesh of my flesh, and shall be woman because she has been taken from my flesh." Ndipo adzatchedwa mkazi chifukwa adatengedwa mwa mwamuna. And should be called a woman because she has been taken from the man. Ndiye timamva kuti kotero pamene papo Mulungu adalankhula kuti kotero mwamuna adzasiya atate wake ndi amake. There we also read that then God said, because of this,
Therefore the man shall leave his father and mother and shall cling to the woman, ndipo adzakhala thupi limodzi. and the two shall be one flesh. Apa tuonepo Mulungu pachiyambi ndithu kukhazikitsa banja loyamba. And we see God here creating the first marriage, instituting the first marriage. Pali zinthu zingapo zomwe tingaonepo apa zimene adachita Mulungu pa banja. There are several things which you can see what actually God regarding marriage. Tuona apa kuti Mulungu akamati banja amatanthauza mwamuna mmodzi mkazi mmodzi. We see that when God talks about marriage, he means one man, one woman. Tuona apa kuti Mulungu adazindikira, adaona kuti mwamuna mmodzi mkazi mmodzi ndi amene amapanga banja. We realize that God actually realized that it is one man, one woman that makes marriage. Apa situona kuti Mulungu adatenga mkazi mmodzi ndi mkazi mmodzi upanga banja ayi, kapena mwamuna mmodzi ndi mwamuna mmodzi ayi, koma mwamuna ndi mkazi. We don't see anywhere where God took a woman and he added to another woman making marriage. Neither did he take a man and add to another man to make marriage. Zimene zitanthauza kuti banja ndi mwamuna ndi mkazi. Which means that marriage is man and woman. Ndipo tikhoza kunena mwachidule kuti mwamuna mmodzi mkazi mmodzi thupi limodzi moyo wonse. We can say in short that one man, one woman throughout the entire life. Limene ndiye dongosolo limene Mulungu adachita pachiyambi ndithu pa nkhani ya banja. This is the design which God presented regarding marriage from the beginning. Koma pakupita kwa nthawi kudakapeza kuti munthu tsopano adasiya chikonzero cha Mulungu pa banja. As time went by, we saw that man shifted from the design of God regarding marriage. Tikamawerenga Genesis 4 verse 19. When we read Genesis chapter 4 verse 19, timamva ndithu mkulu winaka otchedwa Lameki kuti adatenga akazi oposa mmodzi. We read about a certain gentleman by the name Lamech that had multiple wives. Chimene chidali chosefana nchikonzero cha Mulungu pa nkhani ya banja. Which was against the design of God regarding marriage. Ndiye tikapitanso ku chipangano chatsopano. When we go to New Testament, tikamawerenga Mateyu 19. When we read Matthew chapter 19, Mateyu 19 uyambira verse 3. From verse 3, tiyapemphe owerenga. Mateyu 19 verse 3. Ndipo Afarisi anadza kwa iye namuyesa nanena, kodi kuloledwa kuti munthu achotse mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Verse 4. Zikomo kwambiri apa tiona kuti Yesu Khristu adakumana ndi Afarisi. we see Jesus here meeting the Pharisees. Amene adamfunsafunso kuti kodi munthu akhoza kuchotsa mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Who asked them whether it was lawful for a man to leave a wife for any other reason. Tikamaphunzira timaphunzira kuti Afarisi awo adali ogawanika. When we learn about the Pharisees, we see that there are divisions amongst themselves. Adali maganizo osiyana, ena amanena kuti ukhoza kuchotsa mkazi pa chifukwa chilichonse. Some were thinking that one can divorce a wife for any other reason. Koma ena aso amanena kuti ayi, ukhoza kuchotsa mkazi wake pokhapokha ngati waphwanya pangano la banja pa ukwati. Some were saying no, it's only when the woman has defiled one of the rules regarding marriage. Ndiye anthu amene wadapita kwa Yesu. And these people went to Jesus. Ndiye tikumva kuti anthu amene wadapita kwa Yesu asati ncholinga chabwino koma ukamuyesa. They did not go there with pure intention, but they wanted to put him to test. Ndipo wadziwa Yesu naye adawadziwa kuti anthu awa awubwera koma ncholinga choyipa. Then Jesus realized that they were coming to him because they wanted to test him. Ndiye titaona pa verse 4. Let us read verse 4. Verse 4. Ndipo iye anayankha nati, kodi simunawerenga kuti iye amene analenga anthu pachiyambi anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Verse 5. Yesu poyankha adawafunsa kuti kodi simunawerenga? In response, Jesus actually asked them, have you not read?
kuti kodi amene adalenga munthu adalenga iwo mamuna ndi mkazi. That the one who created man created them man and woman. Verse 5. Verse 5. Nani chifukwa ichi mwamuna adasiya adade wake ndi amayi nadzaphatikizana ndi mkazi wake ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Verse 6. Yesu Khristu akuti chifukwa cha ichi mamuna ndi mkazi adzaphatikana napanga thupi limodzi. Jesus Christ said, because of this, the man and the woman shall become one flesh. They shall cling to each other. Ndiye kuti Yesu Khristu akambaso zija zapachiyambi pa Genesis 2. And we see that Jesus is referring to the beginning, which was quoted in Genesis chapter 2. Verse 6. Verse 6. Tola kuti saliso awiri koma thupi limodzi. Chifukwa chake ichi chinamulunga anachimanga pamodzi munthu asachilekanitse. Verse 7. Yesu Khristu awayankha ndithu akuti chifukwa cha ichi chimene Mulungu adachipanga pamodzi munthu asachilekanitse. Therefore Jesus was answering them saying, because of this, what the Lord has united, let no one separate. Utanthauza kuti Yesu Khristu amatsimikiziranso kapena kuti amalimbikitsa. Showing that Jesus was trying to enforce kuti akati banja ndi mamuna ndi mkazi. When we talk of marriage, it's about man and woman. Ndipo pamene mamuna ndi mkazi akwatirana munthu asalekanitse. And therefore, when they go into that marriage agreement, let nobody separate them. Apa tikhozonapo zinthu zingapo. We can see several things from this concept. Monga somene linonera pa Genesis 2 paja. As we actually saw from the Genesis chapter 2. Tuoneaso apa kuti akati banja ndi mamuna ndi mkazi. We also see here when we talk of marriage, it's about man and woman. Mamuna mmodzi mkazi mmodzi. One man, one woman. Osati akazi awiri mamuna mmodzi. Not that having two ladies, one man. Zimenezo si chikonzero cha Mulungu pa banja. That's not the design of God regarding marriage. Komanso tuone kuti banja amamanga ndi Mulungu. We also see that the marriage is ordained by God himself. Komanso tamva kuti munthu alibe ufulu akhoza kumasula zimene Mulungu amanga. We have also realized that no person has the right to cause any divorce in the marriage. Ndiye kuti so chimodzimodzi tikhoza kuphunziranso kuti Mulunguso ndi amene akhoza kuona zoyenereza kuti amasule banja limene adamanga iye Mulunguyo. From this we can also see that it's only God who can see which is right if at all people want to divorce. Zimene zitanthauza kuti pamene mamuna ndi mkazi akwatirana, which means that when a woman and a man marries, Mulungu amakhala mboni pa ukwati umenewo. It's God who is the witness during that marriage. Zimene zitanthauza kuti mamuna ndi mkazi asalekane. Which also means that a man and a woman should not divorce, should not separate. Pamene adayankha zimenezi ndiye kuti Afarisi zidapangitsa kuti afunsenso lina Yesu funso. When Jesus actually answered this, then the Pharisees came with another question. Matthew 19 verse 7. Matthew 19 verse 7. Matthew 19 verse 7. Yo ananena kwa iye nanga chifukwa ichi Mose analamulira kupatsa kalata wachilekaniro. Adamfunsanso funso lina Yesu Afarisi kuti nanga chifukwa ninji Mose adalamula kuchotsa mkazi kumpatsa kalata yachilekaniro. Then they asked another question to Jesus. Why did Moses allow or give the divorce paper if this was not the case? Then let's see what Jesus answered in verse 8. In verse 8, ye ananena kwa iwo chifukwa chakumwa mtima kwanu Mose anakulolezani kuchotsa akazi anu koma pachiyambi sikunakhala chomwecho. Yesu aonena kuti chifukwa chakumwa mtima kwanu Mose adakulolezani. Pamene Afarisi pofunsa funso lija amafunsa kuti nanga chifukwa ninji Mose adalamula. Pamenepo Yesu awakonza Afarisi. Then Jesus answered that Moses actually allowed that because of your hard-heartedness. Without that, Jesus would not, God would not have allowed.
Therefore, Jesus is answering them, making a collection again on the second concept of marriage. Akuti Mose adakulolani chifukwa cha kuwuma mtima kwanu. He says, Moses allowed you because of your hard-heartedness. Koma akuti pachiyambi sichidali choncho. But in the beginning, it was not so. Verse 9. Verse 9. Verse 9. Ndipo ine ndinena kwa inu, amene yense akachotsa mkazi wake osakhala chifukwa cha chigololo, nakakwatira wina achita chigololo. Ndipo iye amene akwatira wochotsedwayo achita chigololo. Verse 10. Yesu apitiriza kulankhula pa lamulo la banja. Jesus continues speaking about the rules about marriage. Akuti amene aliyense akachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo. That anyone who puts away his wife, divorces his wife other than because of adultery, Nakakwatira wina and marries another one, achita chigololo. he commits adultery. Ndipo aliyense amene akakwatira wochotsedwayo And anyone who marries the one who has been divorced achitaso chigololo. also commits sin of adultery. Yesu Kristo akuti amene aliyense. Jesus is saying anyone. Ndiye kuti akutanthauza aliyense. It means everybody is actually in this concept. Akutanthauza kuti akhoza kukhala mkhristu. It can be a Christian. Komanso akhoza kukhala oti si mkhristu. It can be non-believer. Akhoza kukhala munthu wa ku Africa. It can be an African. Akhoza kukhala munthu wa ku America. It can be an American. Akhoza kukhala osauka. It can be someone who is poor. Akhoza kukhala olemera. It can be someone who is rich. Koma akuti amene aliyense. But it says anyone. Utanthauza kuti lamulo la banja limakhudza aliyense. Which means the marriage rules concerns everybody. Kuti kandi mkhristu osakhala mkhristu. Whether it's a Christian or non-Christian. Akuti amene aliyense achotsa mkazi wake kosati chifukwa cha chigololo. Meaning that anyone who separates or divorces from the wife other than the reason of adultery. Chifukwa chilichonse mwina tikhoza kuganiza zifukwa zosiyanasiyana zimene zikuchitika masiku ano kuti mabanja azitha. When they say any other reason, we can try to look at why marriage this time are being divorced, for what reasons. Ena amachotsa mkazi wawo akuti chifukwa choti saoneka bwino. Some will say, I'm divorcing my wife because she doesn't look beautiful. Mwina akhoza kuchotsa mkazi chifukwa choti akuti waulesi. Others will say, because she's lazy. Ena amachotsa mkazi wawo akuti chifukwa choti akangowabalirana akazi okhoka kapena amuna okhoka. Some will say because she giving birth to girls only or boys only. Ena aso amasiya mkazi wawo akuti chifukwa choti apeza ndalama afuna apeze mkazi wina. Some will say because now I'm rich, I want someone of my standard. Yesu Kristo anena kuti onsewa amene achotsa mkazi wawo pa chifukwa chilichonse achita chigololo. Jesus is saying anyone of these who divorces the wife other than the reason given, he commits adultery. Komanso amene akatenga mkazi amene ochotsedwa achita chigololo. And anyone who picks the wife who has been divorced, he also commits adultery. Usonyeze kuti chifukwa chokhacho chimene Yesu Kristo auvomereze kuti munthu banja lake likhoza kutha pamene wina wachita chigololo. Showing that the only reason given by Jesus is that one can divorce the wife on the reason that he has committed adultery. Zimene zikutanthauza kuti amene wachita chigololo waphwanya pangano la ukati pa banja. Which means someone who has committed adultery has violated marriage rule. Koma amene ali osachimwa ali ndi ufulu okwatiranso koma mwa Ambuye. But the one who is innocent is free to marry in the Lord. Zimene zikutanthauza kuti Yesu Kristo adapitirizanso ndithu kukhwimitsa lamulo la banja. Which means Jesus went on and strengthened the marriage rules. Verse 10. Verse 10. Verse 10. Ophunzira ananena kwa iye, ngati mlandu wa munthu ndi mkazi wake uli wotere, sikuli kwabwino kukwatira. Verse 11. Pitirizani 11. Koma iye anati kwa iwo,
koma kwa iwo omwe chabatsidwa. Verse 12. Chabwino ophunzira atamva zimene adanena Yesu When the disciples heard what Jesus said, kuti Yesu amene akachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo saying that anyone who puts away his wife other than because of adultery, achita chigololo, he commits adultery. akuti ngati nkhani ya banja ndi munthu liyotere ndi yovuta kwambiri. They said, if this is the case concerning somebody's marriage, it's quite a difficult issue. Akuti kuli kwabwino munthu kukhala osakwatira. Then they said, then it would be better for someone not to get married. Yesu Kristo ati chani pa verse 11? What does Jesus say in verse 11? Verse 11. Koma iye anali kwa iwo. Ose sangathe kuyendelela ichi. Koma kwa iwo omwe chabatsidwa. Akuti si wonse amene angalandire zimenezi. He said, it's not all of you who can accept this, who can understand this, Koma kwa iwo amene chabatsidwa. but to them to whom it has been given. Verse 12. Verse 12. Verse 12. Pakuti pali osabala amene anabadwa otero m'mimba ya mawa. Ndipo pali osabala nawofula anthu. Ndipo pali osabala amene anachifula okha chifukwa cha ufumu wakumwamba. Amene angathe kulandira ichi achilandire. Yesu Kristo amafotokozanso za anthu amene ali magulu atatu. Jesus was also talking about three people in three groups. Amene oti akhoza kukhala osakhala pa banja nakhala otumikira Mulungu. Those who can be without marriage but still can be performing God's kingdom. Amene adabadwa chibadwire. Those who by birth, Opanda chilakolako chofuna kukhala ndi mkazi. they don't have sensitivity to have a woman. Komanso pali ena adazipanga okha kuti akhale choncho cholinga choti akatumikire Mulungu. There are others who have made like that the same so that they are able to minister to God. Timaphunzirako mchipangano chakale za Daniel ndi anzake atatu, Shadrach, Meshach ndi Abednego. We also learn about the same in the Old Testament about Daniel, Meshach and Abednego. Kuti adazipanga okha cholinga choti akatumikire Ambuye. That they made themselves in that state so that they will be able to minister in God's ministry. Komanso pali ena gulu lachitatu amene adaphwanya lamulo la Mulungu. There is also a third group which have violated God's rule. Ndiye chifukwa choti adaphwanya lamulo la Mulungu sangathenso kukwatira. And because they have violated God's law, they will not be allowed to get married again. Koma chifukwa ngati afuna moyo osatha ndiye kuti akhoza kukhala osakwatira. And if they want eternal life, then they should remain unmarried. Taona zimene adaphunzitsa Yesu Khristu zokhudza banja. We have seen what Jesus taught about marriage. Taona ndithu kuti Yesu Khristu afotokoze kuti Yesu amene akachotsa mkazi wake pa chifukwa chilichonse. We have seen that Jesus has said that anybody who divorces a wife for any other reason, kosakhala chifukwa cha chigololo, other than committing adultery, achita chigololo. he commits adultery. Ndiye tsopano titaonako ziphunzitso zina zimene zimaphunzitsidwa pa nkhani ya banja. Let's see what other teachings are done regarding marriage. Pali ena amaphunzitsa kuti The others who teach that nkutheka kuti mwina munthu uli pa banja losagwirizana ndi malemba. in case somebody is in marriage but is not in line with the gospel, Udakwatira usanabatizidwe. you got married before you get baptized. Ndiye ukabatizidwa umakhala kuti banja limene lija layesedwa lovomerezeka. They say when you are baptized, then that marriage has been sanctified before the eyes of God. Zimenezozo sizoona nzabodza. That is not true. That is false. Chifukwa munthu asanabatizidwe, Because before someone gets baptized, amafunika kuti alape. he needs to repent. Kulapa kumatanthauza kusiya. Repentance means leaving what we are doing before. Kapena kuti kutembenuka. Otherwise, it means also changing direction. Ndiye kuti ngati unali m'banja limene losagwirizana malemba, If at all you are in marriage which was not according to God's plan, munthu amene afunika kuti alape asiye banja limeneli.
that person needs to repent, which means to leave that marriage. tikhozopereka so chitsanzo ichi We can also give an example like this one. nchimodzimodzi kuti munthu wa mamuna adakwata ndi mamuna mzake It's like a man got married to another man. asanamve uthenga wabwino Before he understood the good news. wamva uthenga wabwino watembenuka mtima wabatizidwa. After hearing the gospel, he repented and got baptized. Banja limene lifunika kutha chifukwa si banja lovomerezedwa limene Mulungu adakhazikitsa. Therefore, such a marriage, man to man, is supposed to be taken off because it's not allowed before the eyes of God. China chachiwiri. Next. Anthu ena amaphunzitsa kuti popeza kuti namene mmakwatira sindakwatira molongosoka chifukwa choti sindali mkhristu. There is some other people say, when I was getting married, I did not get married properly because I was not a Christian yet. Ndiyakuti ndikhoza ubatizidwa nkupitiriza kukhala mbanja limene liyosavomerezeka ndi malemba popeza poyambapo sindali mkhristu. Then they say, then I need to continue staying in this marriage because at that time when I was getting married, I was not aware of the scriptures. Chitsanzo nchakuti mwina uli ndi mkazi mwina wa nambala 5 woyamba mkazi wako wapachiyambi udamsiya. Another example is that you are living with the fifth wife, while with the first wife you divorced some time back. Ndiye mkazi amene ubwera naye kuchalichi chifukwa choti udali warusena kale mkhristu. And you bring this woman because at that time we were not a Christian yet. Ndiye chifukwa choti abatizidwa basi ndiye kuti banja limene lakhala lovomerezeka. And it doesn't mean that because now you have been baptized and that marriage is now legally before the eyes of God. Zimenezozo sizoona. That is not true. Chifukwa mujerewelengera muja Matthew 19 verse 9. As we have read from Matthew 19 verse 9. Lamulo la banja lukhudza aliyense. The law regarding marriage it's across the board, it affects everybody. Lukhudza aliyense amene ali mkhristu komanso ngakhale sali mkhristu. It affects everybody, a Christian and non-Christian. Lamulo la banja ndithu aliyense akauzidwa nalo posakhala mkhristu kapenayi. Everyone will be justified by the same, whether we're a Christian or not a Christian. We'll be judged by the same. 1 Corinthians 6 verse 9 ulekeza 11. Can we read 1 Corinthians chapter 6 verse 11? 1 Corinthians 6 verse 11. Verse 9 ulekeza 11. Verse 9. Kavena simudziwa kutosa lupanga sadzalandira ufumu wa Mulungu. Musasoyeretsedwe alama kapena olekeza mafano kapena achigololo kapena olobolola ndi zoyipa kapena kutsipsa ndi amuna. Verse 10. Kapena mbala kapena osilira kapena oledzera kapena olalamira kapena olanda sadzalowa mu ufumu wa Mulungu. Verse 11. Ndipo ena inu munalotere koma munasambitsidwa koma munayesedwa olungama m'dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu ndi mwazi wa Mulungu wathu. Paulo amatelo mkalata imene adalembera kwa Korinto. This is what Paul stated in the letter which he wrote to the Corinthians. Kuti ena mdali achigololo. That some of you were fornicators. Apa pafotokoza anthu amene poyamba sadali khristu. He's talking about the people who were initially not Christians. Usonyeza kuti poyambapo ndithu adali achigololo. Showing that in the beginning they were indeed adulterers and fornicators. Koma pamene adamva uthenga wabwino adatembenuka. But when they heard the gospel and repented, adalapa. They repented. Ndiye kuti adakonza zimene zidali zoonongekazo. That means they corrected whatever was wrong in the past. Akuti poyamba adali achigololo tanthauza kuti lamulo la banja ngakhale osadali khristu limakhudzabe ndithu. It means even when they were outside the church at that time, the marriage law was still affecting them. Fundo ina yachinayi. The fourth point. Ndiye kuti nthawi zina zake kumatheka kuti ndithu munthu wakwatira. It happens sometimes that you are married. Uli pa banja koma losafanana ndi malemba monga mmene anenera. You are in marriage but it's not done in accordance with the gospel. Wakhalako ndithu zaka zambiri kubanja kumeneko. You have been in that marriage relationship for quite long. Kumeneko ndithu kuli ana ambiri. And there are several children there.
ana akuluakulu ndithu. Some of them elder children. Kenaka pophunzira mawu a Mulungu uthenga wabwino, Then after reading the scriptures from the Gospels, nkukaphunzira kuti ndili pa banja koma losafanana ndi malemba. then you realize that though I'm in marriage relationship, but I'm not in the marriage according to the way God wanted to be. Ena amaphunzitsa kuti sikwabwino kuti usiye banja limenelo chifukwa choti kuli ana. And some will say, it's not good for you to leave that marriage because you've got children in that family. Kuli ana akuluakulu ndipo ukasiya banja limene likatha ndiye kuti anawo avutika. There are adult children in that family. The moment you leave them, they will be in trouble because they will lack support. Nzoona ndithu kuti banja limenelo lithe anawo akavutika. It's indeed true that when that marriage is divorced, the children will suffer. Nzoona ndithu kuti banja limenelo Mulungu adadalitsa ndi wana. It's true that they have gifts of children in that family. Koma ngati banja limenelo lili losafanana ndi malemba, but if at all that marriage was not done in accordance with the Gospels, sindiye kuti lukhala lovomerezeka chifukwa choti banja limenelo muli wana. it doesn't make it right because there are children in that family now. Nzomvetsa chisoni zedi kuti banja lithe. Indeed, it's very pity for that marriage to be divorced. Koma nkofunika ndithu kuti tilongosole ngati lufuna kuti kapulumutsidwe. But what is required that we should make things correct if we want to be saved. Ndiye kuti banja limenelo ndithu luyenera kuti lithe. Then therefore that marriage should be dissolved. Nchimodzimodzi kuti ineyo ndidaba galimoto ya banda. It's just the same as I stole Mr. Banda's car. Galimoto imene ndakhala ndiyendera kwa zaka zambiri. And I've been using that car for several years. Kenaka ndaphunzitsidwa ndazindikiritsidwa kuti galimoto imene sindiyenda kuti ndizigwiritsa ntchito. There afterwards I realized that I'm not supposed to be using that car anymore. Ndazolowera kuyenda pa galimoto imeneyo. But I got used to using that car. Koma ndiwena ukabweza ndithu popeza galimoto imeneyo siyanga. But I'm supposed to return it because that car is not mine. Ndiye kuti nkatero ndalongosola ubale wanga pamaso pa ine ndi Mulungu. If I do that, then now I've corrected my situation before me and God. Nchimodzimodzinso za banja limeneli. It's likewise in the marriage of this type we have been talking about. Munthu amene adakwatira mosafanana ndi malemba ndipo abala ana ambiri. Anyone who married not in accordance with the scriptures and there are several children in that family, Ayenera kuti alongosole ndithu monga mmene malemba amanenera. is supposed to make things correct according to the scriptures. Achokeko ndithu kubanja kumeneko. He should abandon that marriage relationship. Ezra 10 verse 10 ndi 11 tawelengani. In Ezra chapter 10 verse 11. Ezra 10 verse 10 ulekeza 11. Ezra 10 verse 10 mpaka 11. Ezra Chapter 10 from verse 10 to 11. Chabwino tingopitirizabe. Let's continue as we are waiting for the guys to read. 10 verse 10 Tatapula Ezra 10 verse 10. verse 10. Pa 10 pali mawawa. Pamenepo Ezra wansembe anamuka nanena nawo mwalagwa mwazilengera akazi achilendo wonjezera kupalamula kwa Israeli mu vesi ya leze. Chifukwa chake tsono ululani kwa Yehova Mulungu wa makolo anu nimuchitire chomukondweretsa mudzilekanitse ndi milungu yanu amdzikomo ndi kwa akazi achilendo. Verse 12.
Zikomo kwambiri mupeze Deuteronomy 7 verse 3. Then go to Deuteronomy 7 verse 3. Apa ndithu Ezara awudzudzula Aisraeli. We see Ezra here rebuking the Israelites Kuti adadzitengera akazi achilendo. that they have taken for themselves Aryan wives, foreign wives. Ndiye kuti kumafunika ndithu kuti alongosole akonze zimene adachitazo. It was imperative that they should correct what they had done. Abwerere ndithu kulamulo la banja limene lidaperekedwa kwa iwo ndi Mose. They were supposed to return to marriage law which was given by Moses. Ndiye kuti kumafunika awasiye akazi achilendowo. They were supposed to leave those strange wives. Mabanja amenewo asapitirirenso ayi. They were not supposed to continue that marriage relationship. Ngati afuna kuti ubale wawo ndi Mulungu ukhale olongosoka. If they wanted their relationship between them and God to be perfect. Ndiye tinanena kuti zimatheka kuti kubanja kumeneko kuliwana. And we cited that there could be children in that family. Izi zikutanthauza kuti ngakhale bambo alongosola athetse banja limene lili. It means even the man is going to correct this marriage scenario. Ali ndi udindo ndithu osamala ana amene wabereka kumene koko. He still have the responsibility to take care of the children which they were begotten in that family. Ali ndi udindo osamalira ofunira zonse zofunikira pa moyo wawo pokhala yeyo bambo wawo. He's supposed to provide for all their needs, him being their father. Koma sizikutanthauza kuti pokasamalira anawo azikapitanso za banja ndi mkazi amene banja lidatha. But it doesn't mean that when he goes there to take care of the children, he doesn't engage in the marriage relationship again with that woman. Ngati angakachita zimenezo ndiye zikutanthauza kuti sadalape. If he does that, it shows he never repented truly. Deuteronomy 7 verse 3. Deuteronomy 7 verse 3. Ndipo musagwaditsane nawo, musapatse mwana wake wamwamuna, mwana wanu wamkazi, kapena kutenga mwana wake wamkazi akhale wa mwana wanu wamwamuna. Verse 4. Chabwino apaso amalangizidwa na Israeli. Here again the Israelites were being advised again. Amalangizidwa ndithu kuti asamakwatire ndi akazi achilendo. They were told not to get an Aryan wives. Amafuna ndithu azitsata lamulo la banja limene Mulungu adakhazikitsa. We wanted them to follow marriage law as instituted by God. Chophunzitsa china chimene chimaphunzitsidwa pa Matthew 19 verse 9. The other lesson which we get from Matthew 19 verse 11. Ena amaphunzitsa kuti pamene munthu wachita chigololo. Some teach that when someone commits adultery. Amaphunzitsa kuti amene wachita chigololo chali ndi ufulu kwatilaso. They say someone who has committed adultery is free to marry again. Komanso ngakhale uyu amene ali osala kwayi aliso ndi ufulu kukwatiwa. They also say even the innocent party is also free to get married. Koma tikawerenga Matthew 19 verse 9. But when we read from Matthew 19 verse 9, sizimene Yesu Kristo aunena. this is not what Jesus is saying. Tawerenganso ni Matthew 19 verse 9. Can we read that one again? Matthew 19 verse 9. Ndipo ine ndinena kwa inu, amene ndiyesera yotsa mkazi wake osakhala chifukwa chigololo nadzakwatira wina achita chigololo. Ndipo iye amene akwatira wochotsedwayo achita chigololo. Zikomo kwambiri amene aliyesa akachotsa mkazi wake kwasali chifukwa cha chigololo. Anyone who divorces a wife apart from the sin of adultery, achita chigololo. he commits adultery. Utanthauza kuti Yesu Kristo amavomereza chifukwa chimodzi chokha chimene banja likhoza kutela. This means that Jesus only justified one reason why marriage could be dissolved, chimene chili chigololo, which is adultery, fornication. Utanthauza kuti pamene mamuna kapena mkazi wachita chigololo, meaning that when a man or a woman commits adultery, mzake wotsalayi, the innocent party, amene ali ndi ufulu okwatilaso, is the only person who is free to get married. Osati uyu waphwanya lamulo la banja uyu. Not the one who has violated the law regarding marriage. Amene waphwanya lamulo la banja. This one has violated the law concerning marriage. Ndipo uyu wotsalayi, but the innocent party, ali ndi ufulu okwatiwaso, is
got that freedom to get married again, koma mwa Ambuye. but in the Lord. Komanso nthawi zina zake zikhoza kukhalira yeye kuti amukhululukire mnzake amene wachita chigololo. But it's again upon him to forgive the one who has committed adultery. Koma sakukakamizidwa kutero ayi. But he's not being forced to do so. Chabwino taona zimene zimaphunzitsidwa zokhudza banja. We have seen what is being told regarding marriage. Ndiye ndinafotokozanso kuti masiku ano pali ziphunzitso zambiri zimene zikubwera. I also said that nowadays there are several lessons which are coming. Zimene zuphwanya kamene zufewesa lamulo la Mulungu pa banja. Those which are violating the God's law about marriage. Pali mabungwe osiyana-siyana amene akulimbikitsa ufulu wa amayi. There are several organizations which are empowering women. Amene akulimbikitsanso kuti mabanja azitha pa zifukwa zina zilizonse osati zifukwa zimene osati chifukwa cha m'Baibulo. Who are also advocating that marriage can be dissolved for any other reason. Komanso pali ena amene authetsa mabanjawo monga amene angaganizire. There are also some other people who are dissolving their marriage in the way they may think is right. Chifukwa chosamvera lamulo la banja limene lupezeka pa Matthew 19. Because they don't want to comply to the law regarding marriage as stipulated in Matthew 19. Nde ifeyo okhala akhristu, and for us being Christians, tufunika tilimbikitse ndithu lamulo la banja. We must enforce law regarding marriage, limene Mulungu adakhazikitsa pa banja, which God instituted regarding marriage. Pogwisa mulingo ovomerezeka wa Mulungu ndiwo Baibulo. By using the rightful measure, which is the Bible. Osati ligwiritse ntchito mulingo umene dziko lapansi lukhazikitsa. But not using other measures which the world is trying to put in place. Timaphunzira tikawerenga Filipi 2. We learn from Philippians chapter 2. Verse 14 mpaka 16. Verse 14 to 16. Kuti ifeyo tiwale ngati nyali. That we are supposed to shine like the lamp. Mabanja athu ndithu ofunika akhale nyali ku dziko lapansi. And that we should be light to the world. Tikhale mabanja athu ovomerezeka ndi malemba. And that we should be in marriage that is allowed before the eyes of God. Kuti mabanja athu akakhala ovomerezeka pamaso pa Mulungu. So that we look justified before the eyes of God as in marriage. Osati dziko lapansi lilisinthe. Not that the world things should change us. Kuti ife tikatsatire zimene dziko lapansi luchita. So that we should follow what the world is thinking and doing. Tawerengani Aroma 12 verse 1 and 2. Can we read Romans chapter 12 verse 1 and 2? Aroma 12 verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Kutirega nsembe kwa Mulungu. Verse 1. Chifukwa chake ndikupemphani inu abale mazifundo za Mulungu kuti mupereke matupi anu nsembe ya moyo yopatulika yokondweretsa Mulungu ndipo kupembedza kwanu koyenera. Mu verse 2. Ndipo musafanizidwe ndi makhalidwe akasiyana, koma mukhale osankhika mwa kukonzanso kwa mtima wanu kuti mukakhazikire chimene chili chifuno cha Mulungu, chabwino ndi chokondweretsa ndi chaubwino. Ife pokhala akhristu akuti tisafanizidwenso ndi makhalidwe apansi pano. We being Christians, we are not supposed to be likened with the way the world lives. Ndekuti ngakhale mabanja athu akhale osinthika ndithu. That even our marriage should also be changed. Akhale mabanja amene akhazikitsidwa potsatira mulingo oyenerera umene uli Baibulo. There should be marriage that have been set based on the Bible principles. Pozindikira kuti tsiku lomaliza Yesu Khristu akatiweruza. Realizing that at the end, at the judgment day, Jesus will judge us. Ndipo Yesu Khristu akatiweruza pogwiritsa ntchito Baibulo. And will be judged by Jesus Christ by using the Bible. Sakatiweruza pogwiritsa ntchito zimene anthu timakonda.
We will not be judged using what we people prefer. kapena zimene dziko lapansi anthu ambiri auchita, Not what a lot of people are doing in this world, koma tikaweruzidwa ndi mawu a Mulungu. but will be judged based on the God's word. Choncho tiyeni tikayesetse kuti mabanja athu Therefore, let's strive that our marriages, akhale mabanja olemekeza Mulungu. they should be marriages that are giving preference to God. Mabanja athu akhale opa Mulungu. That they should be God-fearing marriage. Tingatani kuti mabanja athu akhale osinthika opa Mulungu. What can we do so that our marriage are based on God-fearing and based on God's marriage principles? Nkofunika ndithu kuti ife tikhale okhulupirira, tikhale akhristu okhulupirika kwa Mulungu. We need to be obedient Christians before the eyes of God. Tikhale akhristu opa Mulungu. We should be God-fearing Christians. Tikhale akhristu opembedza Mulungu monga mmene Mulungu amafunira. We should be Christians who are worshiping God according to His will. Osatupembedza Mulungu monga mmene taganizira. Not worshiping God according to what we feel. Tikawerenga Akolose 3 verse 5. When we read Colossians chapter 3 verse 5, Tawerengani. Sirudziwa kuti kanthu athida kalipo. How many minutes? Tawida kalipo taw. Sorry? Akolose 3 verse 5 mwelekeze 9. Verse 5. Chifukwa chache Satani zwalo zili padziko dama chiletso chifunitso cha manyazi chilakolako choyipa ndi chifiriro chimene chili kupembedza mafano. Verse 6. Pirilizani. Chifukwa cha ichi zomwe ukutsa mkwiyo wa Mulungu ana akusamvera. Verse 7. Zimene munayendamo inunso kale pamene munakhala ndi moyo wanu mmenemo. Verse 8. Koma tsopano tayani inunso zonsezi mkwiyo, kupsa mtima, dumbo, mwano, zonyansa, zoluluka mkamwa mwanu. Verse 9. Musabalamizana wina ndi mnzake popeza munavula umunthu wakale pamodzi ndi ntchito zake. Zikomo basi. Pokhala ife akhristu, us being Christians, auchula zinthu zina zoti titaye. they are mentioning some other things which we are supposed to abandon. Achulapo ndithu zambiri dama, They have mentioned a lot of them. Some of them is adultery, kusa mtima, being short-tempered, ntchito ngati zimene zonse ife okhala akhristu tisakhale mmenemo. things like these. Us being Christians, we are not supposed to be in that. Koma tikawerenga Akolose 3 verse 12 umatsikira kumusiko, But if we read Colossians chapter 3 from verse 12 going down, auchulaso zimene ife tikhoza uvala they are also mentioning what we are supposed to put on as Christians. ngati akhristu. As Christians, yes. Tawerenga verse 12. Can we read verse 12? Verse 12. Chifukwa chache valani monga osankhika Mulungu oyera mtima ndi okondedwa, mtima wachifundo, kukoma mtima, kudzichepetsa, chifatso, kuleza mtima. Verse 13. Kulowerana wina ndi mnzake ndi kukhululukirana eni okha ngati wina ali nacho chifukwa cha mnzake, monga somwe anakhululukira inu. Teroni inunso. Verse 14. Zikomo kwambiri apaso akuti tivale tsopano makhalidwe abwino amene awalengedwawo. Here we are also being told that we should put on good things as we have read from this part. Akuti tikhale odzichepetsa, That we should be humble, ololerana, we should be tolerant, okoma mtima, we should be good-hearted, okhululukirana wina ndi mnzake. we should be forgiving one another. Pamene tikukhala m'banja lathu When we are living in our marriage system ngati akhristu, as Christians,
limene banja likakhala osangalatsa Mulungu, that marriage which is pleasing before the eyes of God, tikhale nawonso makhalidwe abwino, we should also have good habits and good reputations. tikhalirane bwino wina ndi mnzake. We should be tolerating one another. Nde pamene tipita kumapeto, As we go to the end, paphunziro lathu taonapo izi. this is what we have seen in summary in our topic. Taona kuti poyamba Mulungu atalenga munthu, We have seen that in the beginning when God created man, adaona kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha, he saw that it was not good for man to be alone, adamulengera wamthangatira amene ali mkazi. and he created his helpmate, which is a woman. Zimene zitiphunzitsa Mulungu kuti akamati banja, Which means when God talks about marriage, amatanthauza mwamuna mmodzi mkazi mmodzi moyo wonse. it means that one wife, one man, one wife throughout their life. Mulungu sadakonze kuti banja lidzathe, God did not create that marriage to be dissolved. Mulungu adakonza kuti pokhapokhapo mwina mmodzi wa iwo amwalira pamene banja lithe. He only when one dies, that's when the agreement is dissolved. Osati chifukwa chilichonse chimene munthu angaganize ayi. Not for any other reason that certain people may speculate. Komanso taona kuti Yesu Khristu atabwera, We have also seen that when Jesus came, adatsimikiziranso ndithu kuti sikwabwino kuti munthu aleke mkazi wake, he also emphasized that it was not good for a man to leave his wife, pokhapokhapo ngati mmodzi wachita chigololo, except one commits adultery. ndiye kuti waphwanya choyenereza kukhala pa banja. That means he has violated what is supposed to be in the marriage. Zimene zotanthauza kuti wonse chimwe ali ndi ufulu kwaliwanso. Which means the innocent party is free to get married. Nde pamene taone zimenezi, That's what we have seen this. Having seen this, ndili ndi funso. I've got a question. Tiyelekeze kuti mwina m'bale, Let's see, suppose a brother in Christ, kapena mlaliki, or even a preacher, kapena mkulu wa mpingo, even a church elder, kapena mtumiki, a deacon, ali pa banja is in marriage relationship, koma losavomerezeka ndi malemba, but which is not justifiable before the eyes of God by the scriptures. kodi m'bale ameneyi apitirizebe kukhala mkhristu? Should this person continue being a Christian? Nkuteka mwina tili naye m'bale kwathuko, It could be possible we know of a brother somewhere in our congregations. mwina ndine, It could be me. kodi gome linditani? What should the congregation do to me or to that brother? Kodi tingophunzira basi timapita? Should we just learn and we go? Chaka chamawaso tidzabweranso tidzaphunziranso basi nkumapita? The next year we come and learn the same thing and go? Kapena pafunika kuti tichitepo kanthu? Or we need to do something about this situation? Ndikhulupirira kuti funso limene lili lidzifunse tokha aliyense payekha. This question goes to each of us individually. We should ask ourselves. Nkuteka ndithu kumagomera chokako, It could be possible from where you're coming from. tili nawo mabanja amene sali ammalemba, There are marriage relationships which are not done according to the scriptures, amene sali avomerezeka pamaso pa Mulungu. which are not justifiable before the eyes of God. Nkofunika ndithu kuti tilongosole mabanja amenewo, We need to amend these things kuti tikhale okondweretsa Mulungu. so that we are pleasing before the eyes of God. Apo yayi ndiye kuti tingothamanga chabe, Failing which, that means we are running in vain, chifukwa potsirizira sikalandira mphotho ya moyo wosatha. because at the end we will not receive the eternal life. Timthokoze Mulungu We should praise God, chifukwa cha mawu ake amene takumbutsana, thank Him because of the words which we have reminded each other. komanso tuthokoza nonse chifukwa cha kutchereza khutu kwanu. We're also grateful to all of us who have been listening. Mulungu atidalitse tonse, God should bless all of us. atsogoleso msonkhano onse. He should also bless the whole gathering. Amen. Amen.